ต้องถามแล้วขอนะ เออ ถ้าผมไม่มีผมขอได้ไหม เราจะไปแจ้งงานญาติโยมเหรอ ได้พัดลมมา จะเอามาตอนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ ลุงนงขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาก่อน ไอ้หยังวะ คนนิสัยมันดีๆ หน่อย นิสัยแย่มากเลย คนต่างประเทศ นิสัยแย่ แย่เลยหมา ว่าคนนี้นิสัยแย่เลยหมา ลงโทษ ลงโทษ ผมเนี่ยตัดสินเลย ทั้ง 15 นาที เขาว่าแล้ว เขาก็ได้ตัดสินเลย ของเพื่อนน่ะเนาะ ยกไปเนี่ย เอา นั่นน่ะ ของไผไปวางนั่นน่ะ ฝรั่งนะ ที่มันแข็ง Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, itihidaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkha upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramatthatuṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ริญสุข ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการ สาธุ ครับ ดีๆ นิสัย เดี๋ยวผมมาปาด เดี๋ยวผมมาปาด หอบสังขารขึ้นมาหอบนี่เลย เอาหนังสือละ Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhā Pariddhāri, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyānagaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhas samiddhaso vā, saṅgho me samiddhissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittā cittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tathāgata tisaraṇa saraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotuṃ maggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkura ahivissikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsā yakkhārakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe devabhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena dhammo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrasaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catulākāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ brahmavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ tathāgatānaṃ panidaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. หน้า 14 Vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī satthavāho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Devatā cirasacittā yathāpi neva jānesuṃ. Maṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasasu ye nakkhattaṃ balaṃ kolāhalaṃ yāva brahmanivesanā yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavināsanaṃ yaṃ sutvā sabbadukkhena muccanti saṅkhiyā narā evamādiguṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāma he. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa Āsane atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya addhabhāsi. Manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthinā brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Sammāsambuddho uttamadhammamaccakavādaṃ pabbojeti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiratana hontampi vatthuto aññamaññaviyogāva ekībhutam pana tato buddho dhammasābodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa ekikappaṭamevitaṃ visuddhaṃ uttamaseṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ sāvakaṃ pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhisabbakālesehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavāntarāyā ca upassakā ca sabbaso maggātā ce sambuddhesu ratanattayamanamevidaṃ ārogyasukhañceva tato diṭṭhi dīghāyukā piṭā tapatūnañca sabbadā sukhaṃ sabbattha sukhitā bhavantu. Sabbā vadanti jayamaṅgalāni naṭṭhapariṇate ca rakkhañca rakkhantu jayamaṅgalāni. Ārakkhakā devatā jayamaṅgalāni naṭṭhapariṇamāmisehi pūjitā siddhamatu siddhamatu siddhamatu. Idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasāsanacetasubho. Uttamamularāmanantañāṇaṃ catusammādasabalaṃ karuṇābhivāsaṃ sakkārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ saddhānatena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamapālabhujaṃ purādiṃ dhīrantarūpamāditiṃ dhīradhammakāyaṃ bālaṃ gadaṃ bhavabhayākarassa kālassa sārañjanesu sukhadaṃ sirasā namāmi loke kaccakkhumatulāmalapañcakkhuṃ loke kasāramajālamāradhammajālaṃ loke kabandhumāravindusahayabanduṃ loke kacaruttirakkhaṃ sirasā namāmi vītūpamānamapamānamānādhanādhasuddhaṃ susuddhanayanam ñāṇānābhirāmaṃ saṃsāracakkamaddhanaṃ varadhammacakkañcakkaṃ keturuccharaṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarikārakkhayakammettambusāsamiddhābudhamahāhuṭṭhasaṃ paññāpadīpahatthamohamahandhakāraṃ lokatthācarūpattaraṃ sirasā namāmi saddhammarājamapārājitadhammasenaṃ saddhammatesahatthamallasughorasenaṃ saddhammatesanamanoharapīḷikosaṃ saddhammasāramaghoraṃ sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmalehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi byāmappabhākkhatipasuralakkhaṇapamarūpasobhitātanuṃ sirasā namāmi paññādivākaravinighatadesanapanikuṭṭhaṃ sabbapāravatthakānandhakaraṃ kāruññavārina nivāritā lokatthānaṃ dukkhabījāravisāraṃ sirasā namāmi yaññañāṇaṃ sakkārameva parigahitaṃ sadā hi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathuyā sukhappadāyiṃ gokakanantamatulaṃ sirasā namāmi byāmappabhāvalayacārusurindacāpaṃ guṇārūraṃ sīvicarucaravisussāraṃ dhammaṃ vuhuttitānitaṃ mettāsādhusassaṃ sabbaññumeghamanākaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭṭhapanaparannaparaṇtapaṃ acantasantajanānaṃ janānaṃ janakaṃ sabbagasabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhidukkhasabaraṃ sirasā namāmi sugatānamamitābhūtiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupācitaṃ yantena tejasā tena vilayamupānayantaṃ lokadubhikkhadukkhā vipulā dhārāvasino hontu meghā. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ devā sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikititi vijjutā mātā ativiya honti mahāvajirarājino rañño bhūmipālasevati kārattamanapiya sabbuddhamāmikā aṭṭhacattikā puññakāmine nissammakarini honti atisañhāniyattikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ bāyujjhane ciraṃ bhūmipālaṃ seṭṭhaṃ anupantahitāhi sampādeti kālaññāni mahākāruññatejasā sipāni sīvamupāye satte anusāsati te bahusipi ca kammañca anukaṇhati yoniso vānodakānorakā yassa pattapputtidāyinī bahukatte sikkhāpade bhakkhupate vicakkhaṇā tassupākāramakāmadāyikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Esā yo buddhatthāvena esā parijānantā te massā jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena kataṃ puññāna tejasā vijitaratamattassa dīghāyukā nirāmayā vaṇṇuppetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu ciraṃ siribhūtā visesato varakittiya sakkhucca paññā yantu nirantaranti. Tayānaṃ piyakkhatiyo mahātejānubhāvo ca bahū satthavicakkhano taṃ saṅghaṃ Yattha kāye buddhakeṭe tathāgato ṭhāyamānassa sampanno sattha kāraṇato vidhu saṅkhānupādānena nammikārapaṭṭho siyā. Sabbesaṃ sammānānampi sabbesaṃ lābhavasena sabbakiñcānikāreti sārathīkāre sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi sammapito sārathāvuti jito anindriyo tasmā dāne narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varassa ca khevasassā dasamo hoti atthi yo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā parameddhamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sobhito hotu sabbadā. Laddhābhipālano bāhyaṃ vicārayaṃ vā yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ ākobhāyaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāpūtu sabbasottiñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rājje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passatu sabbantarāyā mokkhāya ceva rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānaṃ tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. 18 Ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā, guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca, lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca, majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, atthāyeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasсе dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāra matthaluṅgaṃ varaññatatu sudevānamāgaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva dhārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjāsvā.